ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas anapuluhan. Awan karbangan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay analiday ka, iho. Ayan ka di ti fiancé. Awan pa'y mapagtal ka na babae, mama. Apay akas ta ti imbagam. Adu dita ti mapagtal ka na babae. Ni Karol, nakitak nga da kakibkibin na alalaki. Kwartak lang ti kinayat na dyan babae. Adun ti ginawat na kanya. Saan ka di akagat-gatang mo man ti kwentas? Nga alahas na. Wan, mama. Luklukwen naklayang na dyan babae. Hando kasta, saan nga rod matuloy ti kalay sayo, iho? Saanan, mama? Itapay lang. Kat naduktala kong ti kinagold digger na. Kasanon to pa yun no agasawa kami. Kasta man ti inarabid ti mo na babae iti biyag mo. Kinwartaan na kalaan. Tsaka mo, mami. Tsaka mo. Mama, apay nga tangawan pa'y matino a babae ang matumpungan ni Manong. Diyak man amo, iho. Nasingpat mat ni Manong mo. No apay alukwan pa'y laang dagiti babae ang makarelasyon na. Kaduan samot dito'y syudad a babae, kat materialistik da. At damot manakam. Ngam, ad-ado siguro dagiti rupat kwarta ang natumpungan na. Ay, adamanan pagsaksakitan tinakam ni Manong. Kaya't ko kumamang asawa ni Manong mo. Sakbay nga da mapasamak kanya. Ni mamamat, ubing kayo pa'y. Apay aday tapay tinapanunot yo. Wan, ubing titawan ko. Ngam amumat. Ada sakit ko, iho. Ay na, mama. Saan kumaaday tati panunutan nyo? Kaya't ko makita pa ikuma dagiti agbalin nga pukok. Sakbay nga da mapasamak kanya. Apay, anya ti aramidam dita, sika, ayme. Ingka mangala ititimba taipan mo ija ayan dagiti baka. Gatasan nyo ida. Saan ka di amabalin apagtuluyan dakmat iti kuleyo, auntie? Anya nga agtuloy. Asino pa iti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka? Kayat ko ti makaturpos, auntie. Adala nga rudan ni Claudia iti universidad. Adda nga rod trabaho. Adamat dagiti kadwa tayo ang mga ramid, auntie. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Noan niya ti desisyon mi. Iso ti masurot. Sayang ti panagadal ko, auntie. Dwala ang matatawan, malpaskon. Uray dwala ang abulan. Adda nga rod trabaho. Sika ti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka. Adda na gorder iti presko agatas. Auntie, da kayo kumanti mangkita. Awan mo ti aramidan niyo. Anya? Ha! Sakit din ti ibaon mo, danga! Dito yaklat ta ka di rancho, daddy. Ituloy ko kumamot ti panagadal ko. Anya pa'y laing ti sapulem. At damat ten trabahom dito eh. Apay nga ni Claudia, kat agad-adal ijay syudad. Saan na nga mo ti trabaho dito rancho? Agam si kat amom. Sayang ti panagadal ko, daddy. Kaya't ko ti makaturpos. Makarangrang ti kanayon mo nga ibaga. Ikakatag trabahon. Kita am dagiti kadwa tayo no agtab-trabaho damat laeng. Apay ka di amanipod na tayo ni mami. Katkasta kayo kanya, daddy. Nasingsingpat ni mami, ngam ni Auntie Magda.
Saan ko matakabsat ni Claudia? Ngam isugit din ti pagad-adalan niyo. Di nakpagpungtuten, Amy. Ingkakit din iti ayan, dagiti trabahador. Adda kamat gaya man, anak ko. Kumusta ti panagadal mo ijay syudad? Nagrigat mo ti agadal, mami. Nagadumot kay papaarami dagiti manursuro. Marigatan ak unay, mami. Ano sam, tapno makaadal ka? May sakan to a maestra. No kuman nalaing ka. Kinabuga siya wenno doktora kumati alam a kurso. Marigatan ak tupay iti kina maestra. Kasanong tupay no abuga siya? Nagrigat ti agi kabesa kadagiti lintag. Saan ko amauawatan? Iso a pinagsardeng ko ni Amy. Tadyak kayat nga atiwan na ka. Ibilin nyo matkit di ka ni Amy, takargaan na ti bathtub iti gatas. Kayat ko di agbabad iti gatas, mami. O sige, taibagakan ko na inton sumagpet. Tamapan mangala ijay pagprosesuan iti gatas. Taipan na iti bathtub mo. Awan ka di pa'y tinapilim ka ikalaysa, iho. Awan pa, mama. Amoy mat, manluloko na iti nakarelasyon ko. Tsak kaya't ita aminan. Manluloko na. Kaya't ko kumati maadaan iti apo ko. Sakbay nga da mapasama kanyak. Amumbat nga da sakit ko, iho. Ti kayat ko iti babae. Kat saan na tayo rupat kwarta, mama. Pasasayat no mapanak iti probinsya. Agpamarangak amay salang ang simpleng empleyado. Agpamarang ka amarigriga at kasta ka di, iho. Wan, mama. Nadama kita ka na singpet a babae o probinsyana. Iso ti kalaysak. Agam, anya trabaho ti aplayam iti probinsya. Urayan niya ditan. Ijay amang sirpatak iti babae na pudno amang ayat kanyak. Letay saan lang ati kwartak ti kayat da. Madanagan ak iti aramidam, iho. Anya ko matipagdanagan niyo. Nataangan ako. Kamaalak tagbiag akas marigrigan. Ngam aganad ka kuma, iho. Aganad ka akanayon. Talaga ka di asumardeng kanya agadan? Itapay tadnandanikan ag turpos? Duwalaangan atawan? Wen nga rohad. Mas dawak mat ka ni daddy. No apay analaka ang manipulaan ni Auntie Magda. No anya tibaga ni Auntie Magda. Tungpalan naman. Sapay nagsadot dagijay nga agina. Anya nga tat kinayat ni daddy yung kadagijay. Mas dawak. Nagbalin pa yun anaungat kanyak ni daddy. Saan ka di ani mami? Mtakin ko kwa dito rancho. Day ta ti pudno. Ngam dagijay nga agina ti agari. Pinagbalindakit din akas lababa unan iti bukod mi arancho. Madlaw ko katdakkel tinagbaliwan ni dadim. Talaga. Nagbaliw. Manipod na tayo ni mami. Edikwan. Insangpat na matandagijay nga agina anaulpi. Agpayso nga tati ibagbagada. Ano kano napakanti babae ti lalaki ti panggayuma? Kat agbalin nga under disaya ti lalaki. Tsaka mo. Angam, anya ko ma, ti ipakan na. Adda ka no rancho iti dahi ti alugar. Iso ka no ti pagtataudan ti presko agatas ni laklako na. Sa pulak na iti rancho. Ket agaplayak kas katulungan. Sapay ko ma, tagkas sa pulan da iti kadwada iti rancho. Udno ka diya, saan mo nga intad titang dandag iti trabahador iti rancho? Ited kunto. Ha, saan ang makauray dagita at trabahador iti rancho? Agan pimanaw dan. Kasano pa ita?
Siya ka mga sikaso kadagiti taraken tayo. Oh, no ka ba alam lakit di? Ano sam? Tadi pa'y iso ang matangdanan dagita at trabahador. Wenno saan, dagiti babae akatulong ijay pagprosesuan ni tigatas. Tumulong damat. Ngem nakapsut da ngagbagkat iti kanen dagiti baka ngadda iti kamarin. No adda lakit di agaplay. Alaem, tapno adda kadwam nga agbunag iti kanen dagiti kaan anak akunam. Kasapula ka talaga ti kadwa. Kumaa, numaymay salang a baka ti adda iti kamarin. Ket nagaduda nga rod. Kitaam ti kasasao ni Daddy. Aplikantin samat. Nakita na ti nakapaskil a wanted ranch helper. No saan nga itid ni Auntie Magda ti sweldo na? Amangan no pumanaw tumatlang akas kadagiti dadduma. Imbag lakit din tainted na ti sweldo. Kinid daw ko kankwa na nga itid na. Kasi kati kalaingan nga agproseso iti gatas. Saan pa'y unay nga amo dagiti kabarbaro akadwa dito pagprosesuan iti gatas? Imbag ta nasingpot ka anang isuro. No kasano ti agpasteurize iti kaalala agatas ti baka. Nasurong matadagos. Dagiti dadduma, di dakitaan ana imbag ti kapudot ti iluto da agatas. Iso nga adda madadaan. Iso akasapulan ati thermometer no agluto iti gatas. Tapno saan amalabos ti na ito yung temperatura na? Iso ang pangaasim, Flora. Dinakpampanawan diti pagprosesuan iti gatas. Kasapulan ka, no agpasteurize, kan agikarga iti gatas kadag iti bote. Hay, kabarbaro ka diti rancho? Siyak ni Flora, katulungan ni Aimee nga agpasteurize iti gatas ti baka. Ay, may kalitinagan ti kadwa mitay. Wan, manong. Anak ti akin ko kwa diti rancho. No anak ti akin kukwa. Apay anak itak anak awit iti timba nga dakarga na agatas. Nauyong man dagsyuman kan kwa na. Ta para bantay kanulangan kadag iti agpasteurize iti gatas nga ilako da. Anya? Imbag ti manugot mat ni Aimee no kunam nga agad-adal. Ay, naturay ni bakit magdang agsyuman kan kwa na. Kasimot nga rin no kasta. Saan ka di nga isakit ti ama ha? Day tangaro ti pagsidawak. Atat ko pa'y kiti aginayo maday di bakit magdang ti ama ti gayim ko. Pag kuna ama ginayuma na. Apay, agpay so kadit ti gayuma. Mama, husto nga ta ni Manong tapno makakita iti mapagtalkan nga asawaan na? Day tamo ti saan ko nga amo iho. Kitaan tayo no mayat tinapanunot na. No anya ti ibunga na. Agpamarang a pobre. Bilibak mo't iti taktika na panunot na. Naawanan ngamin iti panagtalag. Gaputan namin anon alinuko dagiti nagbalin a karelasyon na. Tanagtalak adagos. Inted na tikid dawon dangi a babae. Day tatay ko nada, adi na inusar ti utak na anagayat. Ti puso na tinaramat na, kasta ka di, mama? Narigat ti agsao, ngam kaslakas tan iho. Gaputa ay ayatan na ti babae. Inted na amin, akinid daw daken kwa na. Siya ko timang bitbit iti timbang nga awit mo, ma'am. Ha? Di na ko maawagan iti ma'am. Kabailak da ito'y. Ay, siyak ni Andrew. Ti kabarbaro akatulong nyo rito rancho. Syakmat ni Aimee, Manong. Saan ka di asika ti para ited iti kanan dagiti kaan anak abaka? Nga adda ijay kamarin? Wan, ma'am. Nalpas ko idan nga inikkan. Isa tulungan ka amang ipandita awit mo iji pagproseswan iti gatas. Tinak ko mapaayan. Tapno di mo mat ko na. Sige,
Patgan ka man laangan. Tagyaman ma'am. Sige. Agsarsarita ta, kabayatan ti panagnata. Si Kati Makamo. Ang naumay ni Auntie Magda. Sigurado nga agungat dayjay. Tapay nga gunga. Anya ko mati madino agsarita ta. Amangan no sa bali ti pagawatan na. Ibaganan tumanen nga adda mading aramidan ta. Ha? Anya ko mati mading nga aramidin ta. Amom ka di anakitak nagsarsarita da Aime. Kanti ka barbaro akatulong ije rancho. At damat itsura na day dya lalaki. Anya ko man agsarsarita da, mami. Jak pagan ti mamirmiraot. Claudia, adda na panunot ko. Kat pagsaya atam daytoy. Anya ko man dayta, mami. Mayat nga yaramidan ta iti istorya, kat ibagata ka ni Julius, tapnoong tanna ti anak na. Tapno anya ko mami. Jak maawatan ti kayat yu ang mapasamak. Claudia, no pumanaw dito'y ni Aime, kat makiasawan ka ni Andrew. Duwatan ton nga agari dito'y rancho. Mayat, dayta na panunot mo, mami. Imbag, tasilag ti pastek a pagproseswa ni tigatas dito rancho. Saan nga tayo ti pangibunagan ni tigatas ang may proseso? Ijay kumasidag ti balay. Ngam na panunot idi ni mami. Amay mayat no diti asidag ti rancho. Ubing kakadipay, idi na tayo ti inam. Umuna pa lang atukad ko iti high school. Kasta? Nasingpat ka nagagat ka. Ngam, madlaw ko kat iroromanda ka. Ti pagsakitan tinakam ko. Di nakpay ammo nga isakit ni daddy. Patyan na amin nga ibagakan kuana ni Auntie Magda. Di na kadikayat nga awagam mo't iti mami. Ta iso ti kasukat ti inam. Tsaka mo. Ngam awan ti kasukat ni mami. Dito'y puso. Nakitak amayat ti panagsarsarita da Aime, kanti ka barbaro katulong ije rancho. Anya ti kayat mo asawan, Magda. Manipod di jakpay nakita anaragsak ni Aime. Kanayon analiday. Ngam idi addaday jay nga Andrew, nagbaliw. Naragsakan kan nasaranta. Kayat mo asawan, adda relasyon da? Nukas pangarigan adda. Saan mo ko maaparitan? Tapagragsakan naman. Kayat mo ka din na makiasawa ni Aimee? Apay, lapdam ka di pagragsakan na. Rumba nga ipalubos mo, no anyaman ti kayat na. Agbibisin kakit de. Garangganjang. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka di madi, aramid ko. Saan ka nga gindidya mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho, ti paggarangganjanam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda manan na idanon kada kayo, iti saan nga umno? Agbaligi nga tani Magda, iti dakes apanggap na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo ita alawas na napauluan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero.
Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsabot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasakit tinakam ni Andro, talino ko tinakarelasyon na ababay. Rupat kwarta kanudag ito'y. Napanunot na nga rod, amang sirpatlaangan ijay probinsya. Barang saan arupat kwarta. Iti sabali abangir, naliday ni Aimee, tanaranggas kankwana ni Magda, nga agsyuman kankwana. Ngam saan nga isakit ni Julius nga amana. Gapo ta pinadakas ni Magda ni Aimee, kinasarita ni Julius ni Aimee. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napuhuan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Daddy, anya ka din ti sasawan niyo. Adda ka din madi anaaramid ko. Saan ka nga gindidam mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho ti paggaranggan jangam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda man ang tinaidanon kada kayo asaan nga umumno. Awan ti maidanon no awan ti nakita da. Makasasawa ka din, ha? Agadal ti kayat ko, Daddy. Saan kat ang makiasawa? Amok paingay. Ha! Amang ano inton madamdama, ket makiasawa ka adi na oras. Agam saan ka alapdan, no day ti pagragsakam. Apay ka di akasta kayo kanyak, Daddy. Manipod awanan day di Mami. Saan ko na narik na ti panagdungoy yung kanyak? Sabali man ang tinapanan ti saritaan. Dita ka man laingan. Imanawan ni Sir Julius. Gusto na ita panagsasangat mo. Nagsakit ti panagsasao ni Daddy, Manong Andrew. Nuadala ko mapagtrabahuan, kan pagdagusak ijay syudad. Inak ang trabaho langan ijay. Agurnungang, taituloy ko ti panagadal ko. No kayat mo, agpakada akpailahan ka ni Sir Julius. Adda amok iti syudad. Damagak nagkasapulan tayo ti katulong. Kayat mo? Saan da nga ta anaranggas? Kasano anamam mom ida? Siguro gayam ko ti security guard da. Adda basit balay na itinikod ti balay. Ija ti pagyanam no mayat da. Ayan ka di ti security guard ako nam. Napano ni ija abroad. Siyak tinangital ka na iti balay na. Kasta ka di? Tagaano kagayam, Manong? Awan mas no papagyanak. Nayanak ka kay syudad. Ngam taga-probinsya ti inak. Kwa, saan ta ko man napagsaritaan ti kinataok. Tamalidayanak lang ang makalagip. Mabalin. Imbawag itay ni Manong mo. Ada kanuig na dito'y akatulong. Ag-working student ka no. Kurso nada na kaditi babae, Mama? Wen ka no. Ngam iyag na dito'y tasumrag akas katulong. No sumrag kas katulong. Mabalin ko mat nga rod akilatisan. No saan matlang arupat kwarta. Kasano kumamot ti panangkilatis mo ako nam? Ha? Ada kanya akong ti stroke. No kasano amaamuak. No saan arupat kwarta. Basta saan mo apagaramidan iti dakas ti babae, iho. Ni mamamat. Sa anak mo't kat ama nagdakdakas. Ada pa'y gayam imbaga ni Manong mo.
Imbaga na kano iti dayjay babae, nga agaplay mo't ni manong mo akas security guard dito'y balay. Anya? Kaya't nasawan. Di na imbaga a kapamilyata. Kasta nga rod, iho, nagpamarang amarigrigat ti kabsat mo. Nangalak ako iti gatas. Tara matag apang moisturize iti kudil ko. Napan ka kung maijay pasdak. Taing ka nangala. Nagapo ka lang arudan, Ijay. Nangalak ako man, ah. Jakmut kamin ammo aka sa pulam ti gatas. Paidam ka kitdi, ah. Namin ano nga imbaon nak anangala iti gatas. Nga impan ko di tabat-tab mo. Nasakit ka di, tinakam mo? Kasano nga ibagam apaidamak. Kat di mo mat imbaga amangalak iti aramatom ita. Sige, ditakan. At dapay aramidak. Basit lang nga anos. Mapapanaw kan tumatlaang dito'y balay. No agbaligi-ak amang papanaw ka ni Aimee dito'y balay. Ibagak ang nagasap ta. Imbag ta inaramat ko ti utak ko. Iso anak ipagnaed ta dito'y. Di kayo pa nag-istorya. No kasano anaam-amo yun ni Daddy Julius? Saan akas iti daddy ama Martak? Sigod nga gayam kami iti ina ni Aimee. Inayat ko idi ni Julius ang ti ina ni Aimee ti inkalay sana. Nagsakit idi tinakam ko. Kastagaya, Mami. Iso nga ikagumaam, tinakidan na ka ni Daddy Julius? Anya pa'y ngay. Remang ay tirancho da, iso nga inapapalak. Ngem idinatay ti asawa na. Ing kagumaak mat aginundawayan, ti panagladladingit na. Nalaing kayo matngarod iti kalukwan, no kasta? No pagsayaatan, apay kit din asaan. Iso atuladan na, Claudia. Saan ka apumatol iti mamirmiraot? Dajay adda mabalin na ti sapulam. Iso nga rod, nga oray kursunadak ni Andrew tanatar, ngam katulong lang mat. Apay ko ma, amang ipakita ak iti motibo. Iso adang nga ni Aimee. Tanakisindingan kit din iti dayjay akatulong. Palubusan nak ni Dadim. Mapana ka di syudad. Kasaritak ti ibagbagak no agkasapulan tayo ti katulong. Sige man nga rod, Manong Andrew. Ngam saan mo pa nga ibagbaga ka dadadi ti planok nga ipapanaw ditoy. Kasano ako na pumanaw ka ditoy? Pumanaw ak matan Pangaasim, Flora. Saan ka pumanaw? Tapno adda awagak apagdamagan iti mapaspasamak dito rancho. O sige. Ay nga maikawak lakit din no makapanaw ka ditoy. Ano sa mon tapno makaturpos ni Aimee? Iti sana mabayag. May santon adi adal. Uwan man langan. Dapukan ka. Agyanak pa dito rancho. Agyaman unay kan ka, Flora. Katsapay lang ko, ma. Taad na makita ni Manong Andrew apagtrabahuan. Kan pakidagusak. Alangarol, masapak amapan tapno makasubli ak matlangin ton malam. Agsagana kan tunay mi. Tamabalin ti pumanaw dito rancho, apama na makasangpeta. Kat kasanuti ko nam nga iyag mo babae. Saan nga taro pat kwarta ako nam? Tigayam na tayo nga inana ti akin ko kay ti rancho, mama. Ngam ti agsyuman ken kuana ti agari. Pinagbalindan ni Aimee katulong iti rancho. Nagawan mo ti puso na daytan nga agsyuman.
Masyanak unay ka ni Aimee. Kaya't natin makaturpos. Ngam pinagsardeng datap na iso ti mangkita ka dagiti agi proseso. Kan agpasteurize iti maalad agatas dagiti baka da. Adda ka di panagayat mo iti dayta, babae. Wano, kaasila ang ti marikriknam kan kwa na. Damo pa ila anak itak. Inayat kon, mama. Nasimpet ni Aimee. O sige, iyag mo ditoy. Tagpa ay akas katulong. Tapno maobserbaran tayo. No saan arupa ti kwarta kunam. Inton umay, agpamarangak kas security guard iti balay. Iji quarters ti sigo da security guard ti pagyanan mi. Duamat ti kwarto ijay. At na nakasagana apagyanan na iji syudad. May sa akatulong, gwardya akmat. Kaya't mo asawan. May sa abalay, ti pagyanan nyo adwa? Juan Flora, security guard ak, kat paralutumat ni Aimee. Uy, saan mo nga taapag-aramidan iti dakos ti gayam ko? Ikarik na ayawanak ni Aimee. At damat kontakyo ti tunggal maysa. Mabalin mo nga awagan tapno kumustaham no niya ti kasasaad na. No, Jack, tumakontak ti gayam ko. Ipabirok ka iti pulis. Wala. No kayat mo, sumurot ka tapno makitam ti balay apagyanan mi tapno di ka agdwa-dwa. Saanan? Amang ano makita da nga awan tayo atalo kat delikado. Ala, mapan kami nga rodan. Ibagamton ka na kuwadaan apan kami. Malaman, isama sigurado ang nagawidan ni Daddy. Talaga ka di saan kayong nagpakada? Saanan? No siyak, sigurado adidak palubusan no agpakadaak. Ni Mat Andrew, pagarupan da at saan apanangtad ni Auntie Magda iti sweldo na, no apay apimanaw. Adda ka din ni Aimee dito'y rancho. Saan sa mo ta nagawid iti rabi? Awan mo't dito'y, ma'am. Nakuna na ngamin, akayat na ti agtrabaho. Ta ituloy na kano ti panagadal na. Anya, pagadalan na ti bagbagina, kasta ka di. Oh, mabalin ayamot ti kasta. Mabalin, no kabaalan na lakit di, madam. Kasano ko maamapaggiddan na ti agtrabaho? Ay, awan latam mo kon. Ado mo ti kasta, madam? Asino nga ron itatimang kita kadagiti kakadwam? Ayan mo't dayjay nga Andro. Di yun samot into ti sweldo na, madam. Imanaw mo. Anya? Oh, nagkuyog lakit di dagijay api manaw. Ha, dagiti sinalbag. Nagtaray da siguron. Awanen ti anak mo agarang ganjang. Nagtaraydan kan ni Andro. Anya, no kasta, awan tinangtad iti kanen dagiti baka iti kamarin? Nalabit. Jak ngamin ang dimanon ijay. Ijay lang pasdak tinapanak. Nagawid ak adagos gapo iti naamwak. Asino pa iti mangkita ka dagiti manggatas iti baka ka nagproseso? Adamot kit din ni Flora. Amo namat, tainsuro ni Aimee. Ngem duma ano adda ni Aimee, takabain kantong palan dagiti trabahador ti ibagana. Oh, apay, siyak, dedak ka di kabain kantong palan. Flora, ited mo ngamin ti sweldo dagiti trabahador tapno di da pumanaw. Jak amo no asino pa iti makaamo nga agpasteurize iti gatas no pumanaw ni Flora. Nakadanon tan. Pumunag tan iti gate ti balay ti agbalin nga amo ta. Nagdakkel abalay. Nagpipintas dagiti masetas iti aglawlaw ti arubayan na. Mapantapay basit iti quarters ng iti gwardya. Ta ibati ta ti gamit ta. Kan aginana ka pa, no napandog ka iti biyahe. Ayan ti kwarter ako nam. Iti lukod ang ti dakkel balay.
Ada kusina ken 2 kwarto na. Kaano ta sa utikon ko nam nga agbalin nga amo ta? Di ka kadi pa aginala? Apay, saan ka anapan no kiti biyahe? Sige nga rod. Sapay kumaa. Takayat dak akas katulong da. Nakasaukon. Ket kayat da ka. Ay, makisarita ka latta ka ni madam. Tapno agam ammo kayo man. Nagbaliga ka nagpapanaw ka ni Amy dito'y balay. Iso anag kasata, anak ko. Kasano dagiti trabaho na ijay pasdag apagprosesoan, mami? Daytang agpayso ti parikot. Kanayo nagto ti mapan ijay takita ag ti aramidan da. Sada bale, tadamot ijay ni Flora. Ikandak gayam iti kwarta. Tamapanak ijay syudad inton bigat. Adan tumanan klase mi. O sige, lalaingam anak ko. Dandani nag-retire dagiti mamaestra ditoy. Sekanto ti maysa ka dagiti sumukat a maestra ditoy. Bareng makapasak, mami. Ano nga min ti bagsak ko daytoy napalabas a semestre? Anya, apay ngay nga dabagsak mo. O sayang pa'y no kasta. Di pa'y ulitam manan. No magagatak amangulit, mami. Claudia, kasano nga ron ang makaturpos ka no saan mo nga ulitan? Pagpili ka no niya ti kayat mo akwarto ka nagiti 2. Umunag ka, taagin na ka. Agyaman ako nay, Andrew. Ibilang ko daytoy adakkel nga utang ko anaimbag anakam. Saan mo na panunutan na ita? Tinasken, kat matunoy mo ti arapab mo. Tapno di na kairoromantig syuman kan ka. Sapay ko mata makaturposak. Tapno maaramid ko ti rumbang apara kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Kukwan ni mami ti rancho. Awan karbangan dagijay nga agina. Nagturidan nga agari iti sanda ako kwa. No iti lintag, talagang awan karbangan da. Nagkalay sa kadida dadim kan tiagsyuman kan ka? Saan daan nagkalaysa? Basta insangpet ni daddy ida, ijay balay. Naimbag abigat yo, madam. Kastamat balasang ko. Si kagayam ti bagbagada asubrak a para luto dito'y balay. Wan, madam. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno maituloy ko matlaang ti panagadal ko. Kasta ka di balasang ko. Bilibak iti kinagagat mo nga agadal. Takayat mo pa'y ti agtrabaho, tapno makaadal ka. Itamot laang, mabalin mo ti mangrugi. Agyaman ako, nay, madam. Napatag ngamin kanyak ti adal. Tapno daras ka makaurnong. Ingat nga tok ti sweldom iti binulan. Agyaman akla unay, madam. Nagsayaat kayo unay. Kumusta ti damo nga aldaw mo iti palay ni madam? Nasayaat damat, Andrew. Dinamag na, no ijaya ka maturog. Ngam, imbaga ka dito yakon quarters. Tada dito'y dagiti gamit ko. Nasayat mo no kasta? Amy, sapay ko mata, di nakagura iti ibagakin ka. Anya ti bagam? Apay ko makagura ka. Iti kaano man, saan ka ang mabalin aguraan? Tanasingpot ka kanyak. Nga oray ibagak, na ada panagayat ko ken ka. Agpayso ka di, ti ibagbagam. Agpaiso. Iso nga inawis ka nga umay dito syudad. Tama sa tirik na, na makit-kitak ti panagsangsangit mo ijirancho. Sinipsiputan nak.
ijay rancho. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluhan. Awan, karbangan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kaya't damagda kan Claudia apapanawon ni Aimee tapno matagikwada ti rancho. Gapo tamaasi unay ni Andro kan ni Aimee, tinulag na ti inana, ngalaan da ni Aimee, kas katulong. Idinaduktalan mat ni Magda ti kaawan da Andro kan Aimee, naragsakan da itoy. Itimot syudad, may sa akatulong ni Aimee, idin puta nagpamarang agwardya ni Andro. Iti may sangal daw, at daimbaga ni Andro kan ni Aimee. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Awan, karbangan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agpayso ka di, ti ibagbagan. Agpayso, iso nga inawis kang umay dito syudad. Tamasair tiriknak no makitkitak ti panagsangsangit mo ijaransyo. Sinipsiputan nak, ijay rancho. Jaking gagara ti mang sipot ken ka. Ngam naamwak ti mang paspasamak, kabayatan ti panagyan ko ijay. Amom, limagan pa'y kit di ti barukong ko, idi nakapanawak ijay. Angam, pasensyakan, tawan mo't igam ko a kwarta. Amok asaan nga inted ni Auntie Magda ti sweldom. Basit la agad na jay. Dakdakkel tinagunod ko iti panagyan ko ijay. Anya ti kayat mo asawan. Anya ko mati nagunod mo. Anyan jay bagak. Ay, lipat mo. Jak mo tin amutin sa usawang ko. Andrew, kunam a security guard ka. Ngam, di ka mat nakita itay dito eh. Ay, sana dito iti pagbantayak. Ije pasdag nga yan tinegosyo da madam. Pasdak nga ayan tinegosyo na, kunam? Ayan ka di dahi ta pasdag. Iti sentro ti syudad. Bayam, ipasarakan to ijay. Sino ka? Ken, apay nga da ka dito kusina mi? Ha? Siyak ti kabarbaro akatulong yun, sir. Si kakaditi anak ni madam? Siyak ti anak ni mama. Ngam, imposible nga agkatulong ti kaskan kakapintas. Agpayso ka di akatulong ka? Adda ka di nga aglutluto iti makan dito'y balayo? No sa anak akatulong, sir? Ay, no anak na ka ni madam, naggapwam. Tadi kamot nakitkita manipod si Mrekak akas katulong. Mistake ti imbaga madinak nakitkita. Kat no agsangsango tay ta. Ita ka lang ang makita ti kayat ko asawan, sir. Nagbanglo day talutlutum Nalaing kakadimot lang agluto? Saan kon nga ibagkat ti bukod ko atugaw? Ngamda kayon to ti mangibaga, no naimas no saan inton maramanan nyo,
Sir, Ramanak man nga rod, no na ay mas matlaang ti luto tinapintas, para luto? saan pa yan naluto, sir? Inton maluto, sayon to ramanan. Kasta ka di. Ala, agsubliak to nga rod inton madamdama. Kaya't ko amakit kita ti kinapintas, ti para luto. Ala, ituloy mo nga rod ti agluto. Naggapu ka di ta kusina, anak ang si iho. Ada ka di inaramid mo dita? Ha? Ni mamamat. Amo mama. Napintas ng agpayso ti para luto. Nalaing mat ni Manong. Di tangiwat mo. Amo matibili ni Manong mo saan ka di? Ang damat ijay kusina, mami. Di namang nagtibagbagak. May mayat matlaang no saan mo adakdakamatan akabsat mo ni Andrew. Mama, aglabas iti panubok ko, ti babay. Di ka kumaagar-aramid ti mati. Amangan no saan akayat ni Andrew ti aramidem. Apay kumasahan, mami. Pagyamanan nakit di numaduktalan tayo ti kinapudno. Anya kinapudno ti sasawang. Pangaasim, di ka agaramid iti saan aba iparbal. Apayakas lang naliday ka simbang pa iti kwartas. Jack magustuhan ti panagngiri-ngiri si. Kan panagkid-kid day ti anak ni boss. Saan mo nga taltalak day jay? Talaga akas dyan na. Ngam di nakapagaramidan iti dakas day jay. Sigurado ka di? Saan ka komportable nga agtrabaho ijay? No adda day jay nga anak ni boss? Ha? Apay ko makabutang mo. Kat natataer ngam siya. Para kanyak, sikapay laang ti katauran. Nangruna ti pusom. Saan ko ang mailadawan ti kinataer ti pusom? Naks ha? Limok magtipuso ka din na oras. Di kagdanag. Ipasigurado ka di na kapagaramidan iti dagas da di alalaki. Nagtultuloy akanayon nakakiddayan kan ngirsyan day jay. Pumanawak langan dito eh. Narigat ti agbirok iti nasaya at nga amo dito syudad. No restaurant, wano sabali ti pagtrabahwam, masapol nga agabang kapay iti kwarto apagyanam. Kaslamat nga min balasubas ti panagkita kan kuana, Andrew. Rabiin, ngam imay kapay di ti balay. Ada ka di importante nga ibagam, iho. Mami, pagkibaga ka ni Jervy, asaan na alabsan narabakan ni Aimee? Ada ka di madi nga inaramid ni Jervy kan kuana. Kuno ni Aimee, di na ka nakayat ti panangkid-kid day kan panagnir-ngir si ni Jervy. Bastos ka no? Kunakon kat nga inggaraw manan ni Jervy ti kinapilyo na. Bayam tabagbaga ak ti kabsat mo. Amangan magbirok iti sabali at trabaho na, no di na kayat ti aramida ni Jervy. Di kagda nag-iho. Dumanon ka ni Jervy ti imbaga. Saan mo ngayon inted ti sweldo dagiti trabahador? Iso ang nagpapanaw da. Itatabasitan ti kadwa tayo dito rancho. Mangrugin ngagsakit dagiti daduma abaka. Anya nga rod ita ti rumbang amaramid. Ayan ti kwarta. Tamangalaak iti veterinaryo amang taming kadagiti baka. Kwarta. Awanan. Anya? Nagasto tayo ti kwarta. Kasano kumanagasto tayo? Dagiti na usari ti kusina. Ti pinagbayad ni Claudia di pagadalan. Aniya. Pinagsardeng mo ni Aimee iti panagadal na. Ita, awanan ti kwarta tayo. Ayan dagiti naglakwan iti gatas. Naglako tayo pa iti baka itay nabitlang. Ayan ti kwarta. Aday jay bangko. Ayan ti libreta. Kita agman. Aday jay kwarto.
Aguray, tay nakitaan. Hi, beautiful. Makitam ka di daytoy basit tabag? Kitam tilinaw na. Apay ka di day tabag, sir. Apay ko maakita tilinaon na. Nadamag ko akayat mo kano ti makaadal. Day talinaon ti bag, ti usaram. Tapno matunoy mo ti arapaap mo. Kasano ko maamatunoy ko ti arapaap ko? Babaan day tabag. Lukatak ti bag. Tapno makita kan maawatam ti ibagbagakan ka. Oh, anday ta. Nagado ak kwarta. Apay ko madayta. Nulakid di kayat mo ti makirelasyon kanyak. Pagadalan ka. Kukwam da ito ya kwarta. Sa anak arupat kwarta? Kukwam lang ti kwartam. Agtrabaho ak. Tapno magunod ko ti arapaap ko. Saan kat nga agtawad iti kaskan ka amata pobre? Di takan. Di na kayat ti kwarta. Ado da ito yun na kwarta. Agbiag ko maiti nasaliwan-wan day jengay mi. Ang, wow. Bilibak ka ni Aimee. Saan narupat kwarta? Akas kadang itiim mo na ang nakarelasyon ni Manong. Nasarakan matlangan ni Manong tinasingpat. Kan napudno kan kuana. Madam, nagsayat kayo kanyak. Ngam, jak maawatan. No apay akas jay ti anak iyo. Ni Jervy ka di tidakdakamatem, iha. Awan sa bali, madam. Apay adi nagsardengan. Impakita na ti ado a kwarta. Tapno makirelasyon na klang kan kuana. Iti kaano man. Jak ilako ti bagit, madam. Inaramid ni Jervy kan kadayta, iha. Wen, madam. Iso apo manawaklangan dito balayo. Pangaasim, iha. Masigurado nga agliday manan ti anak ko. Kasano ko mga agliday ni Sir Jervy, madam? Maamuam to ti amin, iha. Nga masakbay na. Ada ko madamagak. Katipod no kumalaang ti ibagam. Anya ka diday ta, madam? Ada ka di relasyon nyo kani Andrew. Numan pa'y saan ko pa'y asinong batan? Napudno ti panagayat ko kan kuana, madam. Uray agpada kami amarigrigat. Iso ti ay ayatag. Oh, maragsakan ako na iti da itangay bagam, iha. Di kay maawatan, madam. Adala ang tao akayat ko makasarita. Sakbay nga adda maamuam, iha. Anya ka diti pagsasaritaan tayo diti opisina. Tayo nawagan na kami, mama. May papan ka di dayto iti inaramid ko, mama. Awan sa bali, iho. Di kayo maawatan, mama. Jervy, anya ka diti mapaspasamak. Pakawanan na, Manong. Kaya't ko lang ang maamuan, nanapun ni Aimee kan ka. Apay, anya tinaramid mo? Pinakita ak iti ando ak kwarta, Manong. Imbaga nga aramatan na nga agadal. Basta makirelasyon kanyak. Ang di na kayat, Manong. Nagpakada kanya, tadi na kaya tinaramid ni Jervy. Dinamag ko no da relasyon nyo. Katamom no niya tiinsumbat na iho. Anya tinsungbat na, mama. Kastoy ti kunana. Numan pa'y saan ko pa'y asinong batan. Isulaang ti ay ayatek. Uray agpada kami amarigrigat. Dayta ti kunana. Kasta ka di, mama. Agyaman na, Jervy, ading ko, ha? Naamuan tayo.
Asaan arupat kwarta tinapili? Uray maamuanan nga anak ka, iho. Pakawanan na kumahay mi. Awan ti da kasagandat ko kan ka. Bayan na ko mga palawag. Anya ko mati ipalawag mo ako nam. Sige. Si sasagana ak adumngag. Ti kinabastos ko kan ka. Kaya't ko lang nga tulungan ni Manong Andro. Di ka maawatan. Anya ka di kayat mo nga ibuksilan. Ningamin Manong Andro. Kat adda idi ti kinarelasyon na babae. Kalpasan na nakaala da iti dakkal agatad kan kuana. Insukat da iti sabali. Di ka maawatan. Apay nga ipagbagam da ita kanyak. Ni ka di Andrew a security guard ti dakda ka matam? Saan nga mo tinaramid ko? Naibaga na ngamin, ngayayatan na ka. Iso a pinadasnak apakitaan iti kwarta. Kasta ka di? Pakawanan nak. Ngamin naramid ko lang dayjay. Takita, no napuno kamatlaan kan kuana. Nabayag kayo ka di? Nga agam-am mo kan ni Andrew? Dakkel ti pinukaw mo a kwarta. Iso amani po dita. Ikatag ti karbangam nga withdraw iti kwarta iti bangko. Saan kagayam ang mapagtalkan? Saan mo kumamat nga ramidan kanyak dayta, Julius? Himpay ko amin kan kaapanagtalag. Ngam dinadahil mo. Ita, awanan ti anak ko ditoy. Napnapanan nangatan. Apay asapulem. Ket nakitaray nga rod iti dayjay at trabahador iti rancho. Di tayo pay ammo, no pudno anak itaray, wano saan. Ket anya nga rod ti panagkunam iti panagkuyog da apim manaw. Ken nasinged da iti tunggal maysa. Saan na makaas-asawa ti anak ko? No diket kayat na ti agadal. Amok pay. Apay nga rod anakigid da na pimanaw kan ni Andro. Nagtaray dalakit di. Tapno daras ka makaturpos, in ka nag-enroll. Madama pa lang ti enrollment. Enroll? Andrew, awan pa'y urnong ko. Nupod nung ay ayaten nak. Bayam asyak timang tulong ken ka nga agadal. Kalpasan ti paragadal mo, pangasim. Umanugot ka nga kalaysatan. Kalaysa? Di ka pa'y sinungbatan? Kalaysan? Amok nga ay ayaten nak, Mert. Isasaan ka na makalibak? Makalibak? Sino tinangibagakan ka nga ay ayatan ka? Inak ni Mama Lolita. Kan kabsat ko ni Jervy. Anya? Pudno ka di dayta nga ibagbagam? Pakawanan na ko ma, no nagpamarangak akatulong yu irancho. No kasta? Nagpamarang ka amarigrigat? Mangilasin ka iti gatas nga ikabil ko iti battab ko. Ibagayo aka ni Sir Julius, tabambantayan naman dagiti gatas. Binilang na pa'y, numano abote tinalpas anapasturize. Ma'am, kunamat kanyak Ha? Di pa'y imbaga ni Amy nga awagan mi iti ma'am. Idinto ta iso ti akin ko kwa iti rancho. Si Kaki Ideng. Mangin insulto ka kadi? Saan mat? Ibagbagak lang ti pudno iti tao apagarupan na ket nangatula unay ngem saan mat? Addan to aldaw mo kanyak si kakatulong. Urayek day tang aldaw, Claudia. Pagtalawang man day a Flora iti pasdak, mami.
Oh, apay ko maapagtalaw. Iso lang ti makamro ka nagiti trabaho a pinanawan ni Amy. Nainsultuak, iti imbaga na nga agin nga tuak kano, kat saan mat? Anya nga tati aramiden ta iti dayjay a Flora. Diyak kaya ta makita dayja a Flora, ijay rancho. No di mo kaya ta makita ni Flora. Saan ka naamap-mapan ijay? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo italawas ang napuluhan. Awanang karbangan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarapay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naduktalan ni Julius ti panakawidro ti dakkel agatad iti bangkuda. Inikat na ti karbangan ni Magda nga agwidro iti kwarta kat innala na ti libreta di bangko. Iti may sangal daw, bimmalaat ni Julius iti saritaan da Magda kan Claudia. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ang napauwan. Awan, karbangan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anya nga tati aramiden ta iti dayjay a Flora. Diyak kaya't makita dayja a Flora, ijay rancho, mami. No di mo kaya ta makita. Bah. Saan ka namap-mapan ijay rancho? Daddy Julius, ada kayo matgayam dita. Itayak pa'y ditoy, ngam didak nadlaw, tanapasnek kayo nga agsarsarita iti saan nga umno. Claudia, manipod ita, sana na mabali na kargam iti gatas ti battab mo. Nawatam. Oh, Julius! Ay sakamat, Magda! Hello, gayam. Imbag ta nakaawak ka. Kumusta ka niya dita syudad? Agad-adal ha, gayam. Pagad-adalan nak ni Andrew. Anya? Husto ka di tinangag ko? Pagad-adalan na ka ni Andrew, kunam? Uman gayam. Kumusta mat ni Daddy? Ikwa. Ijak man maawatan, gayam. Manipod awang ka, madlaw ko analiday. Kan, saan mo't akas idi ti kinalastog dagiti agina? Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Di ka maawatan. Nung amin tumangsit ni Claudia, sungbatak at masurunak. Uray dengdenggan ni Sir Julius, di namot isakit. Kasta ka di? Itaman pa'y. Flora, idanon mo man ti pakumusta ka ni Daddy. Dumanon, gayam. Imawag kanyak ni Amy, sir. Kumusta kayo kano? Ha? Ayan ka diti anak ko. Agad-adal kano ijay syudad, sir. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Nagtipon dangatan iti dayjay nga Andro? Awan mo timbaga na kasta, sir. Idi pa'y laeng. Imbaga na amapan ijay syudad. Tapno makapagtrabaho. Kat mapagadal na ti bagbagi na. Kasta ka di. Flora, amom ka di no sa dino tayan na ijay syudad? Saan, sir? Di namot imbaga. Ngam imbaga na ama kumikom nga agad-adal.
Ado ka no ti araramiden na. Iso asaan ko disturbon. Kasano dayto yan, mami? Ado mo ti bagsak ko ijay pagadalan. Adnya ita ti aramidan ta. Sapay di ka maikan iti ado a kwarta. Tasaanen akas idi. Ang mabalin ko lata ti ag-withdraw iti kwarta. Siribang manan ni Daddy Julius, mami. Mapusipos mo siguro manan ti ulo na. Barang sabali nga minitan ni Julius. Kasla ka iliw nan samot ti anak na nga awanan serbi. Ayan nga tamat dayjay a babae. Siguro, agdandan nada iti dayjay a mamirmiraot nga Andrew. Lakit di. Ang mga numasikog pa yan. Yak! Day takot masikugan? Diyak kayo ti agsikog. No saan abak nang ti ama ti agbalin nga anak ko. Rumbang laang. O sarem ti utak mo. No kayat mo anasaliwanwan ti panagbiag mo. Dilibak ka na kiti grado, Maymi. Nagnanga to. Wala, tadyak kayat ama pa ay timang papahadal kanya. Ay, ayatin ka unay. Aramidag ti amin. Tapno na saya ti masakbayan ti pamilyata. Aramidag dagitoy. Gapoy ti nalaos a panagayat ko ken ka. Kan para ti masakbayan ti pamilyata. Ay, ayatan ka matunay, Andrew. Idi, naliday ti biyag ko. Kat sikat tinagbalin ang musika, anang biyag itinaliday alubong ko. Inton makaturpos ka. Agpakita ta ka ni Dadim. Kidawon ta ti pamalubos na ngagkalaysata. Sikat ti makaammo. Superstar iti biyag ko. Ha? Unay ka data superstar. Nalabos mo tin Pudno ti bagbagag. Sikat ti kapatgan ita iti biyag ko. Ay, ayatan ka unay, Andrew. Ay, ayatin ka mat unay-unay, Amy. Umay ka ka di tumulong di ti rancho, tay may ka, Claudia? Kunak maano agad adal ka? Apay nga da ka ditoy. Diyak kaya ti tabas ti dilam si kababaunan. Imbaga ti babaunan, tada pa kairanudan ti akin babaunan. Ngam ti papakpakan, ngawan pa kairanudan ti mangpakpakan. Aglablabas kan si kababaunan. Aguray ka man. Sige, padasan na kasagidan, tadi katrasan. Agtrabahon tupay dito'y idin ni Aimee. Idin to ta sikakot saan? Huh? Suron kon? Pagbabawyam daytoy nga inaramid mo kanyak. Iti anya aga po nga agbabawi Huh? Kukom aya day ti rancho, kat kukwa ti ina ni Aimee? Dumteng to ti aldaw. Agpakawan ka kanyak. Iti anya aga po. Anya ko matibasol ko kan ka. Sika ti rumbang nga agpakawan ka ni Aimee, Claudia. At dagayam ko akadalan ni Aimee. Imbagada ang nalaing kanon ni Aimee. Kapkap na kan nga tati kabsat mo ni Aimee. May mayatan ni Aimee. Ngam ti daddumaan nakarelasyon ni Manong, mama. Day tamo ti pamatik, iho. Itinabiit a panagyan ni Aimee di ti balay. Nakitak ti kinasingpat na. Nasarakan mo't langan ni Manong ti maibagay kan kuana. Nasingpat mo't ni Manong. Sika, iho. Kabaalam ka di mo ti agpamarang amarigrigan. Tapno masaraka mo ti babae, anapudno kan ka. Ah? Mama, saanan anas kan nga aramidak dayta? Saan ngamin arumbang nga itad amin akid daon ti babae? No kwarta ti kiddaon na. Dayta mo ti kamali idi ni manong mo. Nagtalag kat inted na ti amin akid dawan dagiti babae kan kuana. Anya nga ti aramida kiti dayja, Flora. Masurunak unay kan kuana. Ay na, durabag kumadjay rupa na.
Uray siyak. Di nakpay respetuan no mapanak ija rancho. Adala ko mapangtangdan ko, tamang tangdanak iti mangipungot kan kwa na. Kas lakalalaingan no kas jay amapanak ijay rancho. Agkusilap. Adan tala aldaw na ako nak. Pagbabawyan na tinar-aramid na kanyak. Pagparin tumangak iti sangok dayjay a babae. Makabales tanto matlaeng kankwana. Ha, kukwana ita. Angam kukuha tanto mat. Kaano nga ta makabalas ta, mami? Noan niya nga ta at ipampanakal na niya babae. Makapasuron. Kitaan nyo kit di, mami, ha? Amangan mat, no ada pagtultulagan da ka ni Daddy Julius. Saan kumot nga'y palubos? Para kanyak laang ni Julius, agraman ti rancho. Nalpasan na naiproseso dagiti gatas, sir. I-deliver yo ka din, sir. Mabalin ka di ako muyog ka, taawan ti kaduhak. Imbagla para lista ka dagiti order. Umayak man ti pag-deliveran niyo, sir. Wen, Flora. At damot sidecar tay motora pag deliver ko iti gatas ti baka. Ada ka di mabalin ko apagtugawan iti sidecar ti motor, sir. Wen, tabasit lang ti gatas a may delivery ta. Sika ti mangkita iti listaan o asino dagiti nag-order. Ibagam lang, ta iso ti pangipanan ta iti gatas. Sige nga rod, sir. Lumuganak iti sidecar ti motor. Ala, intan, Flora. Apay, akimuyog ka ka ni Julius. Napanan niyo. No kumanasapsapa kayo ngay may, da kayo kumatikadwa ni Sir Julius, nana. Saan ko maasyak, nana? Nana, kun kunamkat kanyakon, Madam idi, ti awag mo kanyak. Idi takunak no nasaya at kayo agsyuman kan ni Aimay. Ay nga saan matgayam? Saan kayo ang maikare nga agsyuman kan kuana? Sa lawasaw! Di mo idisot atong pamkanyak, nana. Agyaman kayo, tabakot kayo. Iso adi kay patulan. Ngam no maminsan pa'y ngaramidin nyo dayta. Siyak timang tungpa kada kayo. Bastos! Amok mo timang respeto iti tao arumbang nga irespeto. Ngam no kas kada kayo, ay nambarak. Agraraman kayo nga gina. Pimanaw ki din ti heredera kapo kada kayo. Kumusta ti ay ayadak nga estudyante? Rabiin, ngam di ka pala mapaniti kwartom. Ilipas ko pa ito'y report nga aramidak. Superstar iti biyag ko. May salangan na semestre, malpaskan. May sakanton ka na iti agmarcha ang mapan umawat iti diploma. Ket isagot kon to dahil ta a diploma, iti ay ayatak a superstar. Saan ka di ati diploma kat isagot iti naganak? Kuma, ngamjak narik na ti dungo ti maysa nga ama. Kasano kuma nga isagot ko kankwana? No awan ka, sa anak a makaturpos. Kaguram ka di ti amam? Saan, Andrew? Ang mangnamnamaak, adong tengto ti gundaway, amariknak ti panangipatag kanyak ti amak. Kastamatan, amariknak ko mati panangipatag na kanyak. Bayan, tamapan tagpasyar iti rancho. Masigurado, akailiw na kamot ti amam. Dandanin agturpos ni Aimee iti kinaabugasya. Bilibak mat kadakwada ka ni Manong. Nabayag basitan ti relasyon da. Ngam nagtalin addaan na pudno iti tunggal maysa. Maragsakan para ka ni Manong mo. Kamaudyanan na. Nakasarak itinapudno kan kuana. Makapantayon to ije lugar da, no intayo ka sa uti amana.
Sangon na tayo nga tati amana. Isapi manaw ni Aimee. Tasaan ka nga impakita ti amana ti dungo na kenkwana. Numapan tayo, kat di na tayo sangwan. Di agsubli tayo ditoy. Awan parikot dita, mama. Sa bagay, husto ta ko nam iho. No di na tayo sangon, di agawin tayo. Kat agkalay sa dalatan. Adumat ti bagsak ko, mami. Makapasadutan ti mapanijay pagadalan. Kasano nga rodan, anak ko? Sana ka makairwar iti ado akwarta ni Dadim at Julius. Tilang masapul tayo ti ititid na. Sigurado. Ano ulit at nga alaan dagiti bagsak ko? Katagbayad akmanan. Apay ngamin, adi mo tinartarimaan tinagadal. Padasan pa'y ti dumawat ka ni Daddy Julius, mami. Padasak Nakuna na ngamin idi, nga apay kano anag bayagan, kat di kamot lamalpasen iti panagadal mo. Maminsan, nagadula unay mat ngamin ti papaarami dagiti professor mi, mami. Rumbeng ngamin nga aramidan nyo nagita. Jay kagiddan mo anagenrol iti kinamaestra, kat nagturpusen idi napan atawan. Makapasurun nga rod, mami. Kuna jay din, asa anak kanupay amabalin nga graduar. Gaputa adu ti bagsak ko. Masapul nga dadakkel selebrasyon iti graduation mo, Aimee. Agyaman ak unay kan ka. Angam, umanaya na makaturpusak. Kan may sa, ag-review akpay. Kalpasan na, ag-examak. Basta, pakaragsakak no maselebraran ti paragturpos mo. Intayo ka na mama iti may sa analata ka restaurant. Si Kaman lang ang timakaam mo, may Superman. Siyempre, may superwoman. Itapay lang, kamlaawan kan. Agyaman ako, Nay, Andrew, biyag ko. Sika, tiintin nagtilangit amang bayabay kanyak. Gapo, taawanan ni Mami iti biyag ko. Meron na lang siguro. Agayatak ngamin unay ken ka. Maiduma ka kada kini nagbalin a karelasyon ko. Julius, kasapulan ni Claudia ti kwarta. Ikan na kuma, tamapan mo't lang ijay syudad. Ituloy na, ti panagadal na. Saan ka di nga upat lang atawan ti kinamaestra? Manu atawan ti panagadal na. Kuwa ngamin, Julius. Marigakan ka nung ngamin. Adabagsak na. Kaya tasawan day ta, asaan nga agadal ti into na rin na ijay syudad. Abagan ba't nung makasasawan? Pag ko naamat amakas asawan. Apay nga ro, manu atawunan, kat di mo't lamalmalpasan iti panagadal na. Sayang lang ti kwarta ginasgastos na. Sabali ti pangipanan na. Nagturad day tarupam nga umay dito'y balay mi. Kaam-amok a balay yu gaya mon daytoy. Ti amok, kat balay ti gayem ko ani Aimee daytoy. Makikabkab balay kayo laang. Talaga na puskol ti rupam. Awanan kay tibain, ha? Asino ka datang ata tinapuskol ti rupa na? E mayak ditoy, tada ibagak ka ni sir. Sa anak ang makikabbalay tawan karbangak. Ada balay meng. Ay, no! Ay, lapdan nakman. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti day ti babae. Aramidam ta kayat mong aramidan Huh. Ngambasol mo. No Jack maidanon ti idanon ko kumakan ni sir. Anya ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo,
iti Masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.